Shvngbe kaq svng pamvrà deni talún chilv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Joseph Calasanz ò lvpat mvshǿr svng talún chilv́m í lónge. Shvngø̀mré sasvna paqzí zùngrì svng puqpv̀ng yà ngà pè Saint Joseph Calasanz nø AD 1556 nøng Spain móngdàn Aragon myuq taq shuq yà ngà. Ang cv̀m lvpat taqkèní angò tiq lvpat svng gvray bv̀nlì tvrà taq wa vpnúngshì yà ngì we gø íe. Ang nø svmaré tiq gǿí dvchvpkéò we tvrà kèní lutshì lúnlv́m dvpvt Valencia myuq kèní vtshì ráì nø Alcalá myuq taqø shvngø̀mré nvng cing we paqzí rì svng cv̄n dvzaqshì yà ngì we gø íe. AD 1583 nøng taq shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng Saint Joseph nø kv́m vsvng rìò paqzí dang rā we tvrà rì svng cíngsha lú nò nø AD 1592 nøng Spain móngdàn kèní Roma myuq svng di nø we shvrà taqø vl we dvshá mvré vsvng rì dvpvt paqzí cv̄nshì lún we shvrà zùng tiq lòng svng puqpv̀ng yà ngà we gø íe. Wemèpvng kèní nø shvngø̀mré vdòng mònggv̀n paqzí cv̄nshì lúnlv́m dvpvt sasvna zùngrì puqpv̀ng yà ngà we gø íe. Saint Joseph Calasanz taqkèní ang lvpat taq dvshà mvhøtlv́m tvrà rì shvnip shvnar we tvrà rì nø angò lv̀ngdø̀m angni høqshaq hǿm yà ngà we gø íe. Ang nø nøt yv́ng nøt tǿng we vsvng tiq gǿ gø í yà ngì. Tiqni rvtø̀ taq Saint Joseph Calasanz kaq svng mvnúr we vsvng tiq mvdòí ang svng ciplá mvrà shvriò nø tvrà rá mø ang svng dvki vrìò we gø wà yà ngà we svng vhǿm yà ngà. Ang kaq svng we angò bv̀nlì rì nvng cing nø shvrúngshú rvmnvng rì taqkèní gø mvrà shvri we dang rì ang kvtkvt vhǿ mò we gø íe. Tiq rvtø̀ taq nø shvbín koqkv́m pèí Saint Joseph Calasanz í wàò we bv̀nlì rì svng nalv́m dvtúaq nà we dvgvp angí vtà nò we nø gvray angí wáshaq í we bv̀nlì rì shvngbe svng ang taqkèní vrá gvyaqò we íe wa nø vtàn yà ngà. Saint Joseph Calasanz angí wápv̀ng ráà we bv̀nlì rì shvngbe svng ang vsvk 92 nøng AD 1648 nøng taq tiqkvt vrá shvngø̀mré kèní vtōò nø dvrá shv̀ng mvcvt ráà we rvt deni høqshaq mònggv̀n taq we bv̀nlì rì nø vshøl ráì we gø íe. Kà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.